Ног телетрап, ӕхсӕз лифты ӕмӕ эскалатор, уыимӕ басгӕрсты ӕмӕ ӕдасдзинады ног системӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты байгом ног терминал. Комплекс сифтонг кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бӕлццӕтты удӕнцойӕн дзы сарӕзтой аккаг уавӕртӕ. Объект бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ӕрбахизӕны регистрацийӕн 11 ног сӕрмагонд бынаты. Се руаджы ног терминал уылты сахатмӕ цӕудзысты 400 адӕймаджы. Лӕууӕн бынӕттӕ сты цӕттӕ. Фыццаг пассажиртӕ дзы фӕзындзӕн райсом. Ис дзы багаж сбӕрӕг кӕнынӕн сӕрмагонд агъуыстытӕ, ӕнцонвадат ӕнхъӕлмӕкӕсӕн бынӕттӕ ӕмӕ бирӕ нырыккон гӕрзтӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты ног терминал дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Кадджын мадзалы видеобастдзинады руаджы архайдта бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр. Фӕнысан кодта, ацы аз Уӕрӕсе ӕнтыстджынӕй кӕй архайынц ӕппӕтадӕмон транспортон коридортӕ аразыныл. Хъӕуынц ӕнцонвадат маршруттӕ аразынӕн, уыимӕ хӕстӕг зӕххы хӕйттӕ райрӕзтӕн, бафтыдта президент. Цӕгат Ирыстоны цы гом объекттӕ ис, уыдоны руаджы та бӕстӕйы хуссарварсы туризм рӕздзӕн. Фӕбӕрзонддӕр уыдзысты инвестицион авналӕнтӕ дӕр. Аэропорт Владикавказ занимает третье место по пассажиропотоку в Северо-Кавказском федеральном округе и имеет хорошие перспективы развития. Взлетно-посадочная полоса там в нормативном состоянии, проблем никаких нет. То, что сделано, уже очень хорошо, потому что, насколько я знаю, оборудован и высокотехнологичная система обработки багажа, регистрации, досмотра, система безопасности, поддержание микроклимата в помещениях. Это очень здорово. Две электроподстанции построены. В общем, большая работа проведена, и я вас с этим поздравляю. Надеюсь, что люди будут довольны условиями, которые созданы для пассажиров. Спасибо. Вам всего самого доброго. Спасибо. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радзырдта аэропорты арӕзтады къӕпхӕнтӕн сӕ нысаниуӕджы тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы президентмӕ расидтис дыууӕ курдиатимӕ. Две проблемы, которые надо решить. Это пункт пропуска международный, современный, и переход на круглосуточную работу. В принципе, президенту это было заложено, с Минтрансом мы эти вопросы обговорили. Поручение президента такое будет. Вот. А дальше уже по мере наращивания пассажиропотока будем смотреть на следующую очередь терминала. С Романом Викторовичем мы эти вопросы тоже уже обговорили. Я считаю, что вот сегодня для нас это один из важных и основных объектов. Егъау нысаниуӕг ма йын ис регионы туристты нымӕц ӕрвылбон кӕй рӕзы, уый тыххӕй дӕр. Ацы аз пассажирты нымӕц 800 000 адӕймаджы. Аэропорт та сси регионы туризмы райрӕзты сӕйраг къӕпхӕнтӕй иу. Мы считаем, что Северная Осетия является туристической жемчужиной России. Поэтому мы этот терминал мы построили сразу на 1,5 миллиона человек. И при этом у нас готов проект по второму этапу. То есть, когда мы поймем, что мы приближаемся к 1,5 миллионам, мы построим продолжение еще такого же размера, как этот терминал. То есть, если все пойдет по плану, то думаю, что мы выйдем на пассажиропоток в авиационном транспорте в 3 миллиона к 2028 году. И это во многом будет зависеть от того, с какой скоростью будут вводиться горные подъемники, с какой скоростью будут разрабатываться новые туристические маршруты. Фидӕнмӕ фӕндтӕ сты бирӕ, егъау къабазы райрӕзтыл чысыл куыст нӕ хъӕуы. Абон та уыцы здӕхты скодтой ахсджиаг санчъех. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.